วันนี้จะแอบมาเมาในเรื่องของ culture shock กันดีกว่าเขาจะไม่ค่อยยิ้มบุคลิกจะขึงขังทำอะไรรวดเร็วทำไมคนมันดูอมทุกข์หน้าตามันดูแบบมันไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยอะไรเงี้ยมอร์นิ่งค่ะมอร์นิ่งทุกคนวันนี้จะออกไปมิวเซียมกับแฟนนะคะแล้วก็เลยคิดว่าแบบจะบล็อกเฉยๆแล้วก็ไรอยู่ก็เลยคิดว่าวันนี้จะแอบมาเมาในเรื่องของ culture shock กันดีกว่าตอนนี้เนี่ยไอตาก็อยู่เยอรมันมาเป็นเวลาประมาณ2 วีคกว่าแล้วนะคะอยากจะบอกว่าวันแรกๆที่มาก็คือมี culture shock ค่อนข้างแบบประมาณนึงเลยวันนี้ก็เลยแอบมารวบรวมแล้วก็มาเมาหมอยให้เพื่อนๆฟังกันจ้าเรื่องแรกเลยนะคะบางคนอาจจะทราบแล้วว่าคนเยอรมันเนี่ยน่าดุเขาไม่ได้แบบแยกเขี้ยวใส่เราแต่แค่ว่าเขาจะไม่ค่อยยิ้มบุคลิกจะขึงขังทำอะไรรวดเร็วแล้วไม่รู้เป็นไรนะรู้สึกว่าเวลาคุยอาจจะด้วยภาษาของเขามันจะดูเหมือนแบบแข็งดูดุแต่จริงๆเขาไม่ได้ดุคนเยอรมันไม่ได้ดุนิสัยดีใจดีด้วยเอาจริงๆเลยเท่าที่รู้จักแต่จะมีความแบบพูดตรงมีความตรงไปตรงมาซึ่งบางครั้งคนอาจจะมองว่าการพูดตรงมันไม่ค่อยแบบถนอมน้ำใจแต่สำหรับคนเยอรมันการพูดตรงคือมันแบบตรงจุดตรงประเด็นแล้วก็ไม่เสียเวลาอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมาแรกๆเราจะรู้สึกว่าเมืองเนี้ยมันแบบทำไมคนมันดูอมทุกข์หน้าตามันดูแบบมันไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเป็นธรรมดามากนะคะเขาจะช็อกอย่างที่2นะคะก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นซัมเมอร์ของที่นี่ซัมเมอร์ของที่นี่เนี่ยก็จะแบบแดดแรงแดดร้อนเหมือนบ้านเราเลยช่วงแรกๆไอตาก็แบบว่าโอ๊ยฉันอยู่ได้อยู่แล้วฉันมาจากประเทศไทยวันก่อนเนี่ยร้อนมากไม่รู้ว่ากี่องศาแต่คือร้อนแบบร้อนมากทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า I have water ร้อนมากครอบครัวแฟนเขาก็ถามเราว่าแบบไหวไหมร้อนมากเลยวันนี้ตาก็แบบโอ๊ยไหวสบายมากบอกเลยว่าร้อนที่เนี่ยสบายกว่าไทยเดินจนเหนื่อยจนในตาเดินแล้วตาแบบรู้สึกจะวูบรู้สึกตัวมันเบาๆอยู่เลยว่าจะวูบก็เลยต้องแบบดื่มน้ำไม่เยอะเล่าให้แฟนฟังว่าแบบจะวูบเขาก็เลยบอกว่าใช่อันตรายถ้าอากาศร้อนที่เนี่ยอันตรายมากวันก่อนที่มันร้อนเนี่ยมันขึ้นในเว็บในแมปใน forecast เลยนะว่าให้ระวังความร้อนเพราะว่าเวลาร้อนที่เนี่ยเขาเป็นร้อนแห้งไม่เหมือนบ้านเรามันร้อนชื้นมันทำให้เรารู้สึกแบบดีไฮเดรตมากๆต้องดื่มน้ำเยอะๆต้องดูแลสุขภาพดีๆเพราะว่าคนที่เป็นลมหรือว่าคนที่ตายจากความร้อนมันมีอยู่จริงซึ่งไอ้ตาแบบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบจริงถึงแม้ว่าจะร้อนแต่ว่าอากาศมันแห้งผิวไอ้ตาก็แห้งจ้าผิวแตกเป็นลายเป็นขาวๆแบบนี้เลยเรื่องจริงแล้วร้อนและอากาศแห้งไม่พอนะอากาศแปรปรวนมากเธอในวันเดียวนะมีแบบได้ทุกอากาศเลยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวพออากาศมันแปรปรวนมากๆมันทำให้เราใช้ชีวิตลำบากนิดนึงแล้วผิวมันงงจริงๆนะตกลงยังไงจะต้องบำรุงอะไรยังไงผิวหน้ายังพอบำรุงได้นะคะผิวกายเนี่ยคือแบบเป็นขุยไม่ไหวซึ่งวันก่อนมีคนถามไอตาประมาณว่าแบบเรามาอยู่ต่างประเทศมีวิธีดูแลผิวต่างจากไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยไอตาก็เลยมานั่งคิดว่าจริงๆแล้วไอตาก็เป็นคนดูแลผิวประมาณนึงอยู่แล้วอย่างช่วงนี้ก็จะทานตัวนี้จ้า EYETA ตัวนี้เนี่ยเป็นวิตามินดูแลผิวโดยแพทย์นะคะเขาจะมาในรูปแบบผงชงดื่มแบบนี้นะคะหน้าตาก็จะเป็นซองแบบนี้แต่ว่าที่พิเศษมากๆก็คือเขาสกัดมาจากวิตามินริชสูตรฮิตของตามคลินิกเลยจ้าตัวนี้นะคะเป็นสูตรโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องผิวโดยเฉพาะเลยนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ใจได้เขาจะมาแบบนี้เนาะเวลาเรากินแล้วก็เทลงไปในแก้วนะคะแล้วก็ใส่น้ำนะคะตัวผงชงดื่มเนี่ยจะละลายแบบง่ายมากไม่เหลือเศษที่ก้นแก้วเลยนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยมากตัวนี้เนี่ยสามารถดื่มได้วันละ 1-2 แก้วนะคะไอตาจะชอบดื่มตอนเช้าอยากแบบฟื้นฟูผิวที่มันโซมให้มันดูสดใสอะไรเงี้ยอัด2ได้เลยตอนเช้าตอนก่อนนอนนะคะไอตาเลือกตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันเหมาะกับการฟื้นฟูผิวมากๆเหมาะกับคนที่แบบไม่ค่อยได้ดูแลผิวโซมหรือว่าสุขภาพโดยรวมที่แบบง่วงเหงาหาวนอนไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองไม่ค่อยได้พักผ่อนอย่างเงี้ยอย่างช่วงนี้ไอตาเดินทางใช่ไหมคะอย่างที่บอกคือพอเจออากาศแบบเปลี่ยนมากๆไอตาก็งงเหมือนกันไอตาก็ไม่เคยเจอแบบนี้เนาะในชีวิตนี้มันก็ทำให้ร่างกายเราล้าเหมือนกันเวลาเราเดินทางเยอะๆนะคะตัวนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะไอตาชอบมาก
ไม่มีกลิ่นคาวคือดื่มง่ายมากๆเลยนะคะและเขาว่าเป็นมากกว่าแค่วิตามินดูแลผิวนะคะเพราะว่าช่วยปรับสมดุลในร่างกายนะคะทำให้รู้สึกเฟรชด้วยจ้าถ้าอย่างคนไทยที่แบบว่าอยากจะผิวขาวอยากผิวกระจ่างเขาจะชอบถามว่าอยากผิวขาวเนี่ยจะต้องแบบดื่มอะไรกินอะไรทาอะไรแต่จะบอกว่าจริงๆอ่ะผิวขาวก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าผิวออร่าหรือว่าผิวที่ดูกระจ่างใสผิวที่ดูโกลว์อ่ะมันจะต้องมาจากความแข็งแรงของผิวจากด้านในอย่างตัวนี้เนี่ยเขาเป็นวิตามินกู้ผิวโทรมนะคะเขาจะช่วยกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระพอผิวเราแข็งแรงปุ๊บมีความอ่อนเยาว์ปุ๊บมีความสุขภาพดีปุ๊บผิวมันจะโกลว์ออกมามีออร่าออกมาโดยที่สีผิวไหนก็สามารถโกลว์ได้อย่างในตาเนี่ยก็ไม่ได้ขาวนะแต่เวลาหน้าสดคนจะบอกว่าผิวดูใสดีเนาะดูเงาดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขามีวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกาย27ชนิดนะคะรวมกว่า 15,000 มิลลิกรัมเลยทีเดียวปลอดภัยนะคะตัวนี้เป็นสูตรโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีงานวิจัยรองรับแล้วก็หลังจากดื่มมาสักพักแต่ชอบมากแต่ชอบผลลัพธ์มากๆคือมันไม่ได้เฉพาะแบบแค่ผิวอย่างเดียวมันได้เรื่องร่างกายเหมือนเวลาเราแบบกินวิตามินรวมอะไรแบบนั้นแต่เรื่องผิวจะชัดมากก็คือเวลาแต่งหน้าผิวจะสวยมากทุกคนผิวจะฉ่ำเวลาหน้าสดอะไอตาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบหน้าเนียนกริบไอตาก็ยังมีรอยสิวรอยอะไรบ้างแต่ว่าผิวโดยรวมอะมันจะดูโกลว์ดูออร่าชอบมากๆแล้วก็ผิวกายจากที่เคยแห้งๆเป็นขุยนะตอนช่วงวีคแรกไอตามาคือตาวิกฤตมากคือเปลี่ยนโลชั่นทาอะไรก็ยังแห้งไม่รู้จะทำยังไงแต่พอเสริมวิตามินเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันช่วยได้มากจริงชอบมากค่ะเดี๋ยวตาขออนุญาตแต่งหน้าต่อนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะแต่งหน้าเบาๆแล้วเดี๋ยวเราออกไปกันเลยเพราะวันนี้เนี่ยจะออกไปพิพิธภัณฑ์ข้างนอกกันกับแฟนเดี๋ยวมีวล็อกเล็กๆน้อยๆมาฝากกันแล้วเดี๋ยวเรามาเมาต่อว่า culture shock ที่ตาเจอเนี่ยมีอะไรบ้างมีหลายข้อตาจดไว้แล้วก็เดี๋ยวจะให้แฟนอธิบายด้วยเนาะว่าสิ่งที่เราเจอมันถือว่าแปลกไหมมันมีเหตุผลอะไรรองรับจะได้ให้เจ้าบ้านเขามาเมาด้วยว่ามันเป็นยังไงไม่ใช่ว่าแค่แบบในมุมมองเราอย่างเดียวโอเคขอแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ออกกันเลยค่ะตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วจ้าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยแต่ตอนบ่ายก็หยุดนะคะแต่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะตกอีกนะคะเดี๋ยวเราออกไปต่อแหลกันค่ะเดี๋ยวจะไปเดินเล่นที่พิพิธภัณฑ์นะคะแล้วก็แต่ว่าจะไปหานั่งเล่นตามสวนตามไร่นะคะตามภาษาคนว่างโหว่างเลยขนาดนั้นแล้วเราก็ยังไม่จบนะคะสำหรับ culture shock เรื่องแปลกๆที่เจอในที่นี่แปลกก็จะเป็นกึ่ง vlog กึ่งเล่าไปเรื่อยๆนะคะจะเป็น vlog ขัดๆตอนๆเล่าขัดๆตอนๆนะคะก็ดูไปพร้อมกันไปจ้ะเรากำลังจะไปกันนะคะที่นี่นะคะพิพิธภัณฑ์เยอะมากไม่ว่าจะเรื่องแบบเป็นสาระและไม่เป็นสาระเรื่อง4488ก็มีแต่แบบเดียจะบอกเลยนะว่าการที่พิพิธภัณฑ์เยอะแสดงให้เห็นว่าคนที่เนี่ยและรัฐบาลที่เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการศึกษาและการเรียนรู้นั่นเองค่ะไอตัวนี้เหมือนอันนี้เลยอะน้ำแข็งใส่เกาหลีอะขนมอะแผ่นภูมิตรงนี้นะคะเขาพูดถึงการที่เขาพยายามให้เมืองเนี่ยใช้พวกพลังงานไฟฟ้ามากที่สุดไม่ว่าจะเป็นอย่างรถเมล์นะคะเขาก็ใช้พลังงานไฟฟ้านะรถยนต์ของเนี่ยใช้รถยนต์ไฟฟ้าเยอะมากลดการสร้างมลภาวะนั่นเองค่ะนี่น่ารักมากแบบเป็นบ้านตึกนะคะเขาพูดถึงพวกโซลาร์เซลล์นะคะมันสามารถติดตั้งบนตึกคือเหมือนเป็นแบบผนังของตึกได้เลยแล้วก็ทั้งตึกนั้นก็สามารถคอลเลกพลังงานได้เช่นเดียวกันไม่ได้อยู่เฉพาะบนหลังคาบ้านอย่างเดียวตรงนี้น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยนะคะเขาบอกว่าช่วง100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพืชพันธุ์กว่า 75% หายไปเลยในช่วง100 ปีที่ผ่านมาพันธุ์ข้าวเนี่ยจากไทยแลนด์นะคะจากประมาณ 16,000 เนี่ยเหลือแค่ 37,000 เองเพราะอะไรเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะถูกผลิตโดยบริษัทใหญ่ๆนั่นเองเช่นบริษัทอะไรคะตอบค่ะนักเรียน แล้วบริษัทพวกเนี้ยเขาก็จะผลิตแล้วก็ขายเฉพาะในแบบไม่กี่พันนั่นเองมันก็เลยทำให้สายพันธุ์ที่มันเคยมี 16,000 มันเหลือแค่ 37 สายพันธุ์นั่นเองซึ่งก็เป็นผลจากการทำธุรกิจแบบผูกขาดนั่นเองจ้าสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ iPad อันนี้มันคืออะไร Baby What is it You can hold your tablet in front of the white models white models just like okay that move your tablet and then you can see stuff okay ใครจะดูแลตอนเราเก๋คำถามหมานั่นเอง อันนี้จะเป็นแบบเสียงพูดเสียงบรรยายให้เราฟังได้นะคะ
เย็นมันคุยกันอยู่ค่ะทุกคน Aus, Licht aus. Hey, Tür zu. Und Licht aus. Den was denn? There are a lot of museums here, or actually one of the culture shock for me. You know why? Because museum in Thailand is kind of boring. Museum in my mind is really boring, and saying let's go to museum for me is like it's not fun. But you know, museum here is really fun. It's really interactive and creative. I think the museums I picked are really interactive. Oh yeah. Not all of them are that interactive. Yeah, I don't you're know. right. Let's move on the culture shock thing. How come there are so many homeless here, baby? I'm not sure why there are so many homeless, but people who are homeless, I just read about it, but I'm still not 100% sure what the exact situation is, because basically in Germany, even if you don't have a job, you can get support from the government, right? So for those people, they even have some center, they can go there and they have job offers and they can try to get you a job. And then you go and have an interview for a job and so on. And in the meantime, while you have no job, you can get money so that you can still have the place to stay. I see. And you're considered homeless if you have no place to stay, right? And obviously there's also different kinds of people. Some maybe they just had some bad luck. Others also they just maybe have some mental problem or something like that. Or what's really common is drug use. So they're spending all their money on drugs. And then obviously it's a problem because they're not getting their life together. They don't work. They don't make money. So they don't have enough money to stay anymore. But most cities in Germany are doing a lot against people living on the street. They offer housing, at least also sometimes temporarily or sometimes more long term. And so they're trying to help those people as much as they can. And there's also some laws even that the city have to help people in certain ways. But what's really interesting is that it's limited to German people. For example, if you're from other countries in Europe, if you are homeless for a long time, you basically have to leave. And because otherwise every homeless person would come to Germany to just get some free stuff here, right? Yeah, because the government pay, get free stuff. Why do German love blowing their nose, baby? Blowing their nose. And not just blowing nose, but blowing so hard, like literally, like so hard. I can't believe. I don't know. It's a cold country, so your nose is runny more often. My nose is also runny, but I don't blow. At least I don't do it in public. Everybody does it here, it's fine. Yeah, but okay. Everybody does it here. Doesn't matter how old are you, what gender you are, or where is it. Everybody does it here. It's normal. They're selling tissue at the store, which is made for blowing your nose. Oh yeah. Yeah. So you can use that tissue for anything else but blowing your nose. You can, but that's the main purpose. And the next thing is people here doesn't smile that much. Not like 100% doesn't smile, but they doesn't smile that much. What do you think about it? Thai people are just very, very friendly, you know. Thai people are just crazy that smile all the time. Yeah. I think Thailand is just exceptionally smiling, you know. If you go to other Asian countries, let's just say we go to China, nobody smiles at you at all. Since you've been traveling in Europe, what about the other country in Europe? Do people smile more than German as normal as German? I'm not sure. I never paid attention to it. I actually didn't pay attention on how people smile, but there were one time that we went to the Asian restaurant and I saw the waitress, she smiled and I was like, oh, that's nice. Yeah, I haven't seen this for days. The next thing is the tipping culture. Yeah. It's a thing here and I didn't get it, and at first I didn't even realize about it until the first time I paid us dinner. The waitress, she just turned the credit card machine thing to me and I was like, it's your job, not my job. And you told me like I have to put the number and add up a little tip for them. No, you don't add the number. You tell her how much you want to tip, and she will put in the machine for you. She was kind of waiting for you to give Because her I the didn't number. tell the number. Yeah. That's kind of rude. I'm so sorry to that lady, to that waitress. It was kind of one of the first day in Berlin for me. Okay, next thing is you can do anything in the park. Is that true, baby? I don't know. I mean, I've also been only here for a little bit now, and I'm surprised too how much stuff is happening in the park. This was like
culture shock for me, but not like too shocked, but just like, oh wow, you can do that too. Like people here love going out and spend time at the park. One time I saw people play badminton in a Thai park, and somebody came and said that's not allowed. Yeah, I don't know why there are so many rules in Thai parks, but recently there are some more activity in Thai parks, like some music, some live band, and people come and gathering. I think that's nice. Oh my god, look at it! You know why I have double chin? Look at this. Because people here eating bread all the time, and we eating bread all the time. How come? Maybe for Thai people eating bread is like snack, and maybe for breakfast. But for people here, it could be any meal: breakfast, lunch, dinner, or snack. How come? It's just easy to have. What Thai food is there that where you don't have to prepare anything? You have to cook some rice or make some beef at least. Yes, a lot of things are really fast, but there's nothing faster than bread. For Thai people, they wouldn't know that there are a variety of bread, but here there are so many varieties, just so many kind of bread. Anyways, how people eat bread here is they have bread slice and they put butter, thin layer of butter on it, and put anything that they want to have, like cheese, ham, jam, or Nutella. Yeah, Nutella. It could be some food, or it could be like sweet, like Nutella. They just put it on it and then eat it. So that's the meal, and it's just so easy. The first time I came here, I was like, why do we have bread for dinner? Why don't we have real food? And you're like, this is real food. Next thing, the food here is so big, baby. Like the portion is so big. Yeah. People expect that if you order something, one dish needs to fill you up all the way. That's the expectation. But that's boring though. Yeah, of course, in Thailand, it's quite more common to order just the pad kapao pork, for example, and then you share it with other people. Yeah. Small portion, and especially because it's a sharing culture. First of all, you can make smaller dishes, and second, even if you get a bigger dish, you don't feel like it's big because you're sharing it. And that's not a thing here. Like if somebody orders something, they want one dish and it needs to fill them up, and it's their own. They're not gonna share. That's boring. Next one is the bottle here can give you money back. Yeah, the This deposit. is really good. Yeah, this is a really interesting system. It's not a culture shock, but it's something that really nice. But a lot of Thai people already know about it, but I think it's really good to talk about it. What is it, baby? Yeah, so on the glass bottle and on the plastic bottle both, you can return those bottles back to the store, and there's some deposit on it, so you get some money back when you return it. Yeah, but you also have to pay the deposit when you buy it first, right? So the store will take the deposit, and there's some system for it, and then they also have to accept the returns of the bottle and give you the deposit back, basically. This is the last thing. People here is really take it serious on trash, like Oh, sorting the trash? sorting the trash. People here do take it seriously, and there are so many kind of trash. Yep. How many trash are at our house? Bio-waste, General waste? general waste, plastic, paper. We have 4 kinds. We have glass. Glass. We have white glass and colored glass. Okay, 6 already. But of course, there are more kind of trash, right? These are the basic ones that people have. At first, I remember I was so confused, like, what about this? What kind of trash Yeah, is this? it What is about difficult. this? What kind of trash is this? Because in Thailand, they don't sort out the trash, and they actually do teach it in the school, but not as much and not as well here. So when I got here, I got really confused when I eat something and there was some trash, and I was like, oh, I don't want to go to trash it. I'll just leave it here because I'm lazy, because it's so much work about it. But of course, it's not a good thinking. And there was one time I had problem that I used the tissue paper and maybe wipe something is already dirty, already wet, and I was like, what trash is it gonna be? Culture shock for me. Some are actually shock, but some are just things that I see is different or weird because I never seen it. I think it's really nice, and thank you, baby, for explaining things for me. So look how bright it is. What time is it now? You check. Right now it's almost
8 p.m. and look how bright is it. Okay, that's it. Bye. Let's go. Morning ค่ะทุกคนอันนี้คือเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะไอตาเพิ่งนึกได้ว่ามันยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เป็น culture shock ของที่นี่นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าตั้งแต่วันแรกเลยนะคะก็คือเรื่องการดื่มน้ำของคนเยอรมันค่ะสังเกตนะคะว่าเวลาไอตาดื่มน้ำไอตาจะใช้น้ำก๊อกจะดื่มน้ำก๊อกนี่นั่นเองนะคะเพราะว่าน้ำก๊อกที่นี่เนี่ยเขาดื่มได้แล้วก็สะอาดแต่ว่าทีเนี้ยคนเยอรมันดื่มน้ำโซดาจ้าน้ำของเขาเนี่ยจะซ่ากว่าโซดาสิ่งมากมันจะมีการซ่าแบบหลายระดับมันจะเรียกว่า sparkling water baby how come people here drinking sparkling water I think people just grow up with it and they like it. I don't know. I think that is really weird I don't know how it started, but when I grew up, I thought it's normal. I remember the first time I was here I think we bought some drink from supermarket and it's supposed to be some kind of juice I didn't know I was really thirsty I opened it and I chucked it I'm like oh my god I'm dying and everybody here drinking sparkling water Mostly I don't get it because you can drink tap water here and it's like almost free and why would you pay for sparkling water I think a lot of people do drink tap water, but everybody who would buy water, very likely they drink sparkling. Yeah, and I heard that there are many kind of sparkling water. Is that true? Yeah, different levels of sparkling. Strong, medium, not so sparkling. นั่นแหละทุกคนเป็นอะไรที่ประหลาดมากคือแบบอย่างที่บอกคือน้ำก๊อกที่เนี่ยมันกินได้ใช่ไหมคะเขาเรียกว่า tap water คือน้ำก๊อกนั่นเองว่าจะเป็นก๊อกน้ำก๊อกในครัวหรือน้ำก๊อกในอ่างล้างหน้าอะไรเงี้ยอ่างแปรงฟันอ่ะคือกินได้นะก็เป็น culture shock อย่างสุดท้ายที่ตามมาเมาส์กันในวันนี้นะคะเพราะว่าเดินมาจะกินไอดีวิต้าแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าคนที่เนี่ยดื่มน้ำไม่เหมือนบ้านเราเว้ยมันมีทั้ง culture shock ด้วยมีทั้งบางอย่างที่มันอาจจะแบบแตกต่างหวังว่าจะเพลินกันนะคะวิดีโอนี้มีทั้งวล็อกด้วยมีทั้งเมาส์มอยด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆที่แวะมาดูกันนะคะก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะอยากให้ตาทำวิดีโออะไรอีกตอนนี้อยู่เบอร์ลินก็ suggest comment มาได้เลยจ้ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย If you wanna be alone, just be yourself. I'm your P นะ Getting you ready for the video. I'm your P นะ What?